Shalom, bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza umunsi mwiza w'umugisha. Bavandimwe, uyu ni umunsi itariki 1 y'ukwezi kwa gatanu. Imana yabanye natwe mu mezi yose, amezi arangiye. Imana yabanye natwe mu kwezi kwa mbere. Twarabonye neza y'Imana. Imana yacu yarakoze. Kuba ugihumeka, hari abandi benshi batakiriho. Hari abandi benshi bavuye muri uyu mubiri. Ariko wewe kugihumere, reka dushime Imana. Tuyibwire ngo Mana warakoze. Mu kwezi kwa kabiri yabanye natwe, mu kwezi kwa gatatu yabanye natwe, mu kwezi kwa kane yabanye natwe. Bavandimwe, kandi ayo mezi yose nari imbere yanyu ndiko ndababwira ijambo ry'Imana. Imana yarakoze cyane, ihabwe ishimwe n'icubahiro. Muri abantu badasanzwe, muri aya mezi yose twarabanye. Imana ibahezagire cyane, abadusengeye, abadushigikiye, ubuntu bw'Imana. Ndashimira Imana cyane ku kiganiro cyo kuri televiziyo. Abantu benshi baranyandikira, barantelefona, babwira ukuntu bamerewe, bambwira icyo ndabafasha. Ndabishimira Imana cyane. Yesu akomeze kubagirira neza, abarwaye Yesu abakize. Ndabifurije ukwezi kwiza kumugisha, ndabifurije ukwezi kwiza kumugisha. Ari ijambo ryanditse mu gitabo cy'indirimbo za Salomo, igice cya 2 umurongo wa 15, uravuga ngo nudufatire utubwebwe, twatubwebwe duto dutwo twonona imirima y'imizabibu. Imana izakurinde abazuza konona ibintu byawe. Udufatire twatubwebwe tuza konona ya mirima y'imizabibu. Hari igihe abantu baza kutwononera, Mwami Yesu aza kurinda abantu baza kononera ubuzima bwawe. Kuno kwezi ndagufitiye ijambo rya kuno kwezi. Bene data, igitigiri 5 cyangwa igiharuro 5 gisigura ubuntu. Haleluya. Igitigiri 5 gisigura grace, ubuntu bw'Imana. Reka ndagusengera. Kuno kwezi kwa 5 uzoronke faveur utigeze uronka mu buzima bwawe bwose. Imana izagusanze mu buntu bwayo, uzokorere mu buntu bwayo, ubuntu bwayo buzuzura ubuzima bwawe. Haleluya. Ubuntu bube muri mwebwe, ubuntu buzobe mu buzima bwanyu, mu miryango yanyu. Haleluya. Mu buzima bwanyu bwa minsi yose, ubuntu bw'Imana buzobane namwe. Muri bimwe byari biranga Yesu, Yesu yarangwa n'inkomezi, akarangwa n'ubwenge, ngo ubuntu bw'Imana bwari kuri we. Reka naje ndagusengera ino sengesho rivuga ngo ukwezi kwa 5 ubuntu bw'Imana buzobane nawe. Haleluya. Ubuntu bw'Imana buzobane nawe. Ijambo ndagufitiye ni rivuga ngo kuno kwezi kuzokubera ukwezi kwa favere cyangwa ubuntu. Haleluya. More grace, more favor. Ubuntu bw'Imana buzobane nawe. Reka dusome icete Paulo yandikiye abakorinto. Igice cya 2 Paulo yandikiye abakorinto, igice c'9 dutangire ku murongo wa 6 tugeze ku murongo wa 8. Ariko ico mvuga ngiki, ngo ubibanke azokwimbura nke, ubiba byinshi azokwimbura byinshi. Muri kuno kwezi kubuntu, Imana izaguha ubuntu. Haleluya. Imana izaguha ubuntu, Imana izagusanzeho ubuntu, uzoshobore kubiba kandi uzobibe byinshi. Ubiba byinshi azokwimbura byinshi. Muri kuno kwezi uziyumvire ku bandi, ntukiyumvire ibyawe gusa, ahubwo uziyumvire n'abandi. Abandi bazagira umugisha ku bwawe, abandi bazonezerwe ku bwawe. Paulo abwira abakorinto rino jambo, ariko ico mvuga ngiki, ngo ubiba nke azokwimbura bike, ubiba byinshi azokwimbura byinshi. Mwami Yesu azaguhe kubiba byinshi. Icya kabiri ndagusengeye, Imana izaguhe kwimbura ivyo wabivye. Haleluya. Muri aya mezi 4 arangiye, Imana izaguhe kubiba ivyo kwimbura ivyo wabivye. Umurongo wa 7, umuntu wese atange nkuko abigabiye mu mutima wiwe, atababaye cyankwe atagoberewe, kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Haleluya. Ubikore unezerewe, kuko Imana ikunda abatanga banezerewe. Umurongo wa 8 hakavuga ngo kandi Imana ishobora, haleluya, kubasanza ku buntu bwose, kugira ngo murushirize gukora ibyiza byose, mufise ibibahagije muri byose. Imana yacu, haleluya, muri kuno kwezi nakwifurije ngo Imana igusanzeho ubuntu bwayo. Hariho version nkunda cyane yabiri ijambo ry'Imana, yavuze ijambo ryashimishije. Koko rero ku buryo bwose Imana ibasha kubagirira ubuntu busesuye, ubuntu bwuzuye, kugira ngo muri byose n'igihe cyose, muri byose n'igihe cyose mube mwihagije, ndetse munasagure ivyo gukoresha imirimo myiza yose. Mwami Yesu azoguye ibigukwiye, ndetse unasagure ivyo gukoresha imirimo myiza yose. Reka gwifurize ngo kuno kwezi Imana izagusanzeho ubuntu bwayo, ubuntu bw'Imana buzabe kuri cyo gukora akazi kawe ka minsi yose. Imana igusanzeho ubuntu bwawe. Haleluya. Abana bawe Imana izobasanzeho ubuntu bwawe.
haleluya, ubuntu bw'Imana ibasha kudusanza ku buntu bwayo kugira ngo tubashe kwikorera dufite ibiduhagije muri byose. Ndakwifurije favere y'Imana, feva y'Imana izogendane nawe, izobane nawe mu byo uzokora, haleluya, ubuntu bw'Imana. Yesaya yaravuze ijambo ryiza 54 umurongo wa 10, yaravuze ngo kuko imisozi izovaho n'uturambi tuzokugwaho, ariko ubuntu bwaje ntibuzokuvaho. Haleluya, ndasenze ngo ubuntu bw'Imana buzogendane nawe, buzobe ku buzima bwawe. Hari ibizovaho, haleluya, ariko ubuntu bwanje ntibuzokuvaho. Bavandimwe, mureke babwire, muri kuno kwezi mwimenyereze cyane kwatura ijambo ry'Imana ku buzima bwawe. Haleluya, Imana iri inyuma y'ijambo kugira ngo rishite. Umva, narasomye ijambo muri Zaburi rirandyohera cyane, rivuga ngo izina ryayo n'ijambo ryayo yabirutishije ibindi bintu byose. Uku kwezi ndakwifurije kwatura ibyanditswe ku buzima bwawe, cyane cyane ubimenyereze kwatura ubuntu bw'Imana, wimenyereze kudekarara favere y'Imana ku buzima bwawe. Haleluya, utaravyuka hakiri mu ijoro waho usenga, dekarara favere y'Imana, dekarara ubuntu bw'Imana. Haleluya, ubuntu bw'Imana. Imisozi izovaho n'uturambi turashaka gukurwaho, ariko ubuntu bwanje ntibuzokuvaho. Ubuntu bw'Imana buzobe ku buzima bwawe. Glory. Igice igitabo cya Zekariya, igice cya 12 umurongo wa 10, havuga ijambo ryiza, haravuga ngo kandi nzosuka ku nzu ya Dawidi no kuba i Yerusalemu impwemu y'ubuntu niyo gusenga. Haleluya, impwemu y'ubuntu niyo gusenga izobwanze ku buzima bwawe, impwemu y'ubuntu. Haleluya, Imana izosuke ku nzu yawe, ku bikorwa vyawe, impwemu y'ubuntu. Haleluya, impwemu yo gusenga izoganze ubuzima bwawe. Yakobo, umwanditsi mwiza, Yakobo yaravuze ijambo ryiza cyane. Icyete cya Yakobo, igice cya 4 umurongo wa 6, yaravuze ijambo ryiza. Yakobo yaravuze ngo ariko itanga ubuntu burushirije. Haleluya, itanga ubuntu burushirije. Reka ndagusengera Imana iguha ubuntu burushirije. Haleluya, itanga ubuntu burushirije. Nico gituma ivuga ngo Imana igwanya bibone, Imana ikurinde umwuka w'ubwibone mu buzima bwawe. Imana yice ikamere y'ubwibone muri wowe. Imana irandurana n'imizi impwemu ya kamere ku buzima bwawe y'ubwibone. Ubwibone, Imana izakurinda ubwibone muri kuno kwezi. Imana izakurinda umwuka w'ubwibone. Umva, Imana wigwanya, nico gituma ivuga ngo Imana igwanya bibone, ariko abicisha bugufi ibaha ubuntu. Abicisha bugufi ibaha ubuntu. Ndakwifurije guca bugufi kugira ngo uhabwe buno buntu bw'Imana. Mu gitabo cya Zaburi ya 68 umurongo w'9 haravuga ngo izotugwishiriza imvura y'ubuntu. Ndagusengeye ngo Imana ikugwishiriza imvura y'ubuntu muri bwa buzima bwawe imwo, muri ka kazi kawe, haleluya, mu rugo rwawe, Imana ikugwishirize imvura y'ubuntu. Haleluya, ahari ubutayu imvura y'ubuntu ihagwe, ahari amarira imvura y'ubuntu ihagwe. Haleluya, reka dusengane nawe, dufatikanye dusengere kuno kwezi, twature ijambo ry'ubuntu ku buzima bwacu no ku byacu. Haleluya, reka dusengane nawe, twature rino jambo kuno kwezi. Ndakwifurije ukwezi kwiza, kuno kwezi kuzokubera imfura mu bindi byose, mu yandi mezi yose, kuzokubera imfura, kuzokubera ukwezi ko gukorera muri favere idasanzwe. Ibyiza n'imbabazi bizogendane nawe. Haleluya, ubuntu buzogaragare mu bana, buzogaragare mu bikorwa byawe za misi yose. Ubuntu bw'Imana buziyongeranye, niko Paulo yabwiye Timotheo ngo ubuntu bwanje buziyongeranya kuri wewe. Paulo yaravuze mu gitabo cya Zaburi ya 30 umurongo wa 5 ngo uburakebwe nubwo kanyisase, ngo ariko ubuntu bwiwe bwamaho igihe cyose umuntu akiriho. Kubera ugihumeka hariho ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe. Ukuriye kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Witege kuvuza impundu muri no kwezi, witege gushima, witege indirimbo sha. Imwami Yesu akuza indirimbo sha. Reka dusengane nawe. Mwami Yesu, uku kwezi dushitsemo turagushinganishije mu biganza byawe. Haleluya, turashinganishije ibyacu wawe, turashinganishije imiryango yacu. Oh glory, haleluya. Mwami, turatera ino jambo ry'ubuntu, ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana. Paulo yavuze ngo ubasha kudusanza ku buntu bwose kugira ngo tubashe gukorera dufite ibiduhagije muri byose. Hari ibyo dukehaniwe Mwami, ariko turagushime kubw'ubuntu butangaje, ubwo buntu bwawe. Inondwi Mwami, uyu munsi udasanzwe. Haleluya, uyu munsi twatangiye kuno kwezi ni kwiza ku buzima bwacu, kuno kwezi ni kwiza ku buzima bwacu. Ndasengeye umuntu yari yatakaje ibyizigiro, ndamwatuye ku buntu bw'Imana.
haleluya. Ndasengeye umuntu arwaye amerewe nabi, ndamwatuye ku buntu bwo gukira. Ubuntu bwo gukira mwami, mu izina rya Kristo Yesu. Hari abarushe, hari abaremerewe, hari ababarushe mu mitima yabo, ndasenze ngo kuno kwezi mwami ubakenyurure umubabaro, ubakenyurure agahinda, ubakenyeze umunezero, ubuntu bw'Imana bube ku buzima bwabo. Ndasengeye kuno kwezi, n'ukwezi kw'amahigwe, n'ukwezi ubwiza bw'Imana buzogendana natwe mwami. Zekariya yavuze ngo nzobasukaho mpwemu y'ubuntu niyo gusenga, impwemu y'ubuntu niyo gusenga, izoganze mu buzima bwacu, izoganze mu byacu. Turagukunda Yesu, turagushimiye, amashimwe na yawe, mu izina rya Kristo Yesu tubisenze. Bavandimwe, ukwezi kwiza k'ubuntu bwa Kristo. Murakoze.